Muaj qee tus txiv neej xav lawm hais tias cas Hmoob tej poj niam pheej zoo dua yus tus, Hmoob tej poj niam es thiaj txawj zoo nkauj dua xwb. Hmoob tej txiv, yog li es koj puas yuav tau xav dua lawm li no na? Koj puas paub sab tes dawb mos zoo nkauj ntawd feem ntau yog sab tes tsis tshua ua mov ua zaub thiab tsis tshua ntxuav tes diav li hos. Lub ntsej muag liab tshiab zoo nkauj ntawd feem ntau yog tsis laib ua liaj ua teb khwv tiv tshav tiv nag nyob rawv hauv lub tsev pleev tshuaj es thiaj tau lub ntsej muag liab tshiab zoo nkauj dawb mos na. Lub cev sexy nqia nqib cuag duav mos sia ntawd feem ntau yog tseg zias nyiaj txiag mus txua thiaj tau hos. Qhia rau koj paub os, tom Hmoob tej poj niam es pheej zoo dua yus tus, muaj tus cwj pwm zoo siab ntev yog muaj Hmoob tej txiv txawj hlub, txawj tu, txawj tiam, txawj hwm, txawj ua zoo rau Hmoob tej poj niam thiab tsis tshua muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog rau kev khwv nyiaj khwv txiaj thiab kab noj kev haus nrog rau kev tu me tub me nyuam. Li no tiag tom Hmoob tej poj niam ho zoo dua yus tus na. Tsis txhob dhuav txhob thuam koj tus me poj niam nawb. Qee leej txiv tsev, koj yuav tsum qee lub sij hawm los teb rau koj nqe lus tias koj puas tau ua tau ib yam dab tsi tseem ceeb muaj nuj nqis pub rau koj tus me niam tsev nawb. Nco ntsoov nias lub siab thiab follow ua phooj ywg rau Mib Zub es txhua daim video Mib Zub tso koj thiaj li yuav pom yuav paub nawb.